Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет ду-кх иза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀоранге весет дина шуна тӀехь. Цхьа а юкъара ваьлла а воцуш, вай хӀоранге весет дина шуна. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من رأى منكم منكرا». Дела реза воцург цхьа лело шен гича, молуш хуьлийла иза, кхидерг лелош хуьлийла иза, оьзда доцург лелош хуьлийла иза, гӀиллакхехь доцуш хила долуш долу лелош хуьлийла иза, олахчуьнгахь хила там боцуш цхьа сийсазам лелош хуьлийла иза. И шена гиначу хенахь, «فليغيره بيده», боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайга хӀоранге омра деш боху, шен куьйга хуьйцийла цо иза, шен куьйга сацавойла цо иза. «فإن لم يستطع فبلسانه», нагахь куьйгаца сацо агӀо бацахь, маттаца олийла цо, дуьйцийла цо, Дела реза воцург ду хӀара, хӀунда леладо ахь, гӀиллакхехь дац хӀара аьлла, шен маттаца къахьоьгийла цо тӀаккха а. И да шен агӀо боцуш нагахь санна нисделлехь, «فبقلبه», шен дагца оьгӀазвойла-кх иза. Шен дагца оьгӀазвойла, цо лелош хила долуш долу хӀума, даг чохь оьгӀазвахана, ма вон хӀума ду-кх иза бохуш, и шен даг чохь иштта ойла хуьлийла цуьнан, «وذلك أضعف الإيمان», нагахь санна и кхоалгӀачун тӀехь хьо валахь, хьуна дӀакхаалахьний, уггар лахарчу ийманехь ву хьуна хьо, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даг чохь и ойла а ца хилча, хӀун хила деза, бусалба вежарий? Даг чохь оцу ирчу хӀуманна оьгӀазвоьдуш ца хилча, хӀун дан деза? И ирча хӀума шен телефон чу еача, и телефон чухула и ирча хӀума кхин дӀа дӀасаяржош хилча, хӀун дан деза? ТӀаккха мича доьду вай ийман, бусалба вежарий? Тахана нехан цхьана йоӀигара цхьа хӀума долу. Цо тоба дичхьана, АллахӀ Дала цуьнга гечдеш ма ду. Хьо мила ву цуьнга геч ца дан? Хьо мила ву цуьнан йоӀаца сакхталлаш нахана юкъа яржо? АллахӀ Дала хьуна ца моьттуш йоӀарш хӀотто ма вогӀу нагахь санна и леладахь. Вай бусалба нах муха хила дезаш ду? Сакхталла хьулъеш хила дезаш ду-кх. Хьайна тӀекхиа хила долуш долу хӀума хьайна а дицдойла ахь нагахь санна хьо бусалба валахь. Хьайна а дицдойла ахь. Нагахь санна хьо даржош валахь, нехан сакхташ WhatsApp чухула, кхечахула, кхечахула, Instagram чухула, нагахь санна хьо цуьнан болх беш валахь, хьуна дӀахаалахьний, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лахара ийман ду бохуш хила волуш волу чу юкъа а ца вогӀу хьуна хьо. ХӀунда аьлча даг чохь оьгӀазвахана валахьара, я цу ирчу хӀуманна даг чохь хьо оьгӀазвахана валахьара, ахь дӀасаяржо ма яцара иза. Сихонца дӀайоккхур яра ас, къайлайоккхур яра ахь иза. Я дуьйцу цхьа стаг валахь, и кхето хьожур вара хьо. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ хьаэца деза-кх вай.